भारत अब अपने रक्षा अनुसंधान को लेकर विश्व बाजार में पहुंचने लगा है और उसी की पहली कड़ी है AWNC टेक्नोलॉजी, जिसे लेकर DRDO विश्व बाजार में पहुंचा। विदेशी गगन में उड़ता भारतीय तकनीक से लैस ये एम्ब्रियर 145 विमान, इसकी छटा ने भारतीयों को ही नहीं बल्कि पूरे विश्व को मोह लिया। इसकी उड़ान में केवल मोहकता ही नहीं बल्कि इसमें सम्मिलित है भारतीयों का गर्व, संकल्प और प्रगति की एक गाथा। ये उद्घोष है कि भारतीय रक्षा अनुसंधान किसी से पीछे नहीं है और आधुनिक रक्षा उपकरणों से विश्व को, विशेषकर प्रगतिशील देशों को सस्ते दामों में ये टेक्नोलॉजी उपलब्ध करा सकता है। बहरीन में आयोजित इस अंतर्राष्ट्रीय एयर शो में भारतीय रक्षा अनुसंधान संगठन DRDO ने इसी उद्देश्य के साथ भाग लिया। The purpose of DRDO in Bahrain Air Show is to show the capability India has achieved together with the various industries, industrial capability, DRDO's capability, and we have now there to announce to the world we have arrived and we can offer state-of-the-art weapon systems at a very competitive price and for the benefit of the various countries who would like to join hands with the DRDO. पूर्णतः भारत द्वारा विकसित ये है अति आधुनिक एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम्स। ये कई सिस्टम्स से जोड़कर बनाया गया है और रेडार की दुनिया में एक क्रांति ला रहा है। The entire electronics and radar and AWNC systems are developed indigenously by the Center for Airborne Systems in Bangalore, and the product is under certification. It's an outstanding product, which is a cost-effective solution which can meet the customized for any different customer needs. As you are aware that when the radar is detecting, the ground-based radar, it will not be able to detect beyond a hill or a mountain terrain. So the range is limited. But if you would like to see a low-flying aircraft, it is better to put the same radar on an aircraft and fly. This is not simple radar alone, but it is also having a air-to-air refueling capacity to increase the range. In addition to that, we have got several systems like friend or foe and so many other systems. So it is a complex system. माना जा रहा है कि ये सिस्टम एक फोर्स मल्टीप्लायर है और ये कोस्टल सर्वेलेंस, फॉरेस्ट सर्वेलेंस और हर तरह के सर्वेलेंस को एक नई ऊंचाई प्रदान करेगा। अर्ली एयरबॉर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम को किसी भी एयरक्राफ्ट के साथ जोड़ा जा सकता है और इसे कस्टमाइज भी किया जा सकता है। Middle East is a very wide market where there is a lot of requirements for this class of systems: surveillance, maritime patrol, rescue operations, oil slicks, and which is this aircraft is ideally suited for that. We are not only that, we can put the same technology, same radar, same systems onto the smaller aircraft like we are doing for our Coast Guard. Therefore, the applications can very easily merge into the necessities and profile of needs of the local countries. अब तक रक्षा उपकरणों और तकनीकों के लिए हमें विकसित देशों पर आश्रित रहना पड़ता था। भारत आज विश्व बाजार में अपने रक्षा उपकरणों को प्रदर्शित कर अन्य देशों में उसे उपलब्ध कराने के लिए पूर्णतया तैयार है।
In the aerospace, we have already shown LCAs come up. Our next step is the unmanned aircraft and the advanced medium combat aircraft. We are moving into two independent directions parallelly. Our Recce aircraft, Rustam 2, will be going for flight this year with a duration of 24 hours endurance and a sensor capability which is much higher than any what we have today. There is a vast capability we are creating in the aerial and the aeronautics area. I think India will be a leading power very soon with these efforts and the combined industrial growth in the country. उसके इस प्रयास में सहायता दे रही है भारत की मशहूर संस्था फिक्की। So what we have been doing with DRDO technologies is that we're helping to commercialize those technologies. And when we say commercialize, it means that, we get to find entrepreneurs who will take that up as startup companies. And then we handhold them so that they can actually be in the market and become functioning companies. We've done, between DRDO and science and technology type of activities, technology activities, we have commercialized something like about 150 such technologies. Most of them are being used in India, but very recently, last year, for example, one such technology, which was on detection of explosive detection technology, it was in fact picked up by a US company. आज कई विकसित देशों की अर्थव्यवस्था का एक मजबूत आधार है रक्षा उपकरणों का उत्पादन और बिक्री। आज भारत भी रक्षा अनुसंधान के क्षेत्र में अपने द्वारा विकसित तकनीकों के द्वारा पूरे विश्व में छा जाना चाहता है।